Posachedwapa tikupasirani breaking news imene Bon Kalindo wayankhula yokhuza Ben Longwe. Takhalani pompo mumvesere. Mwaswera bwanji Amalawi nonse kulikonse kumene muli? Ine zina langa ndine Bon Kalindo. Ndafuna ndikuziwiseni kapena ndikupasireni uthenga wachisoni umene wabwera mwadzidzidzi mosayembekezera. Ndafuna ndikuziwiseni Amalawi nonse kuti mzathu Ben Longwe wamwalira. Ben Longwe anadwala ndipo achibale ndi azinzake anamutengera ku chipatala cha ku Makwasa ku Thyolo atadandaula za mwendo umene poyambapo adapita nawo kuti akalandire chithandizo ku chipatala cha ku Mzuzu Central. Komano chimuthandizireni ku chipatala cha Mzuzu Central kuzafika lero pamene watisiya, Ben wakhala asakupeza bwino, mwendo wake udatupa kwambiri komanso mabwera za black. Ndi pamene akubanja anathamangirana naye ku Makwasa ku Thyolo kumene watisiya mawa zapitawo. Zakhala kovuta kwambiri kuti tizamuyiwalire mzathu amene tagwira naye ntchito mu nkhani imeneyi yomenyera maufulu. Ine ngati Bon Kalindo ndili wodandaula kwambiri chifukwa ichi ndi chimene ine sindinachiyembekezere, komanso ndikukhulupirira kuti ichi ndi chimene inu Amalawi ambiri simunachiyembekezere. Tizamusowa Beni, timulira Beni. Imfa ndiyopweteka kwambiri. Mzimu wa Beni Longwe uwuse mumtendere. Komano zambiri atiuze ndi akubanja chifukwa padakali pano pologalamu sikuziwika. Kunali kuyankhula kwa Bon Kalindo Zikomo. Kutiuza uthenga umenewu wa chisoni kuti Ben Longwe, one of the activist mdziko muno, watisiya.